Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Маин пусйымон луиз туннэ нунал, ивортомы матысь 15 минут ӵоже. Али вакчияк валтӥсез сярысь. Висем сярысь ужкагазъёсты электрон больничнойёс воштозы. Эмъюртъёс выльдӥськонъёсты ас вылазы эскерыны-чакланы кутскозы пӧсьтолэзьысен. Маин пайдалыко электрон больничнойёс? Гужем Удмуртиын нылпиослы 740 пала лагерьёс ужалозы, отысь 630-эз школаос бордын радъясько. Шаркан ёросысь школа лагерьёсы 900-лэсь ятыр пиналъёсты кутӥзы. Вуыломы Быгы школае. Тулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем шулдыръяськон ортчоз Можга ёросын 17-тӥ инвожое. Инты быръемын кар вӧзын, отчы котькуд ӝыны часлы быдэ автобусъёс ветлозы. Табере ваньмыз сярысь пыр-почгес но радызъя. Туннэ Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов терроризмлы пумитъяськонъя элькун комиссилэсь но оперативной штаблэсь валче кенешонзэс ортчытӥз. Вераськон мынӥз матэктӥсь праздникъёс дыръя кышкытлыкъёслэсь утиськон сярысь. Россилэсь но Ижкарлэсь нуналъёссэс пусъёнэ чакланъёсъя 80 сюрслэсь уно адями пыриськоз. Соин ик кышкыттэмлык валтӥсь интыын. Праздник нуналъёсы кунпуш ужъёсъя но шурес учыръёсъя ёзъёс кужмоятэм амалэн ужалозы. Югдурез чакланы ватсаса сюрслэсь уно полицейскойёс но Росгвардилэн ёзчиосыз потозы. Соослы юрттӥськозы на охранной предприятиос, дружинникъёс но волонтёръёс. Матысь нуналъёсы трос калык люкаськылон интыос но объектъёс эскеремын луозы. Таӵе ужлэн кулэлыкез сярысь вераны мултэс. Тодады вае Санкт-Петербургын луэм терактэз. Таӵе учыр асьме дорын медаз лу шуыса, ваньзы пыр-поч лэсьтоно, шуиз Александр Бречалов. Удмуртилы тӧроез дырызлэсь вазь быръёнъёс 10-тӥ куарусёнэ ортчозы. Со сярысь пуктэт юнматэмын Кун Кенешлэн сессияз. Тодады вайтом, оштолэзе Россилэн азьмуртэз Владимир Путин улосвыл кивалтӥсез Александр Соловьёвез ужысьтыз мозмытӥз. Со вылэ уголовной уж ӝутэмын. Тӧролэсь ужзэ быдэсъясе юнматэмын Александр Бречалов. Выль кивалтӥсь «Единая Россия» партилэн праймеризаз пыриськыны дась луэмзэ вераз ни. Партилэн улосвыл политсоветэз дырызлэсь вазь куара сётонэ кык кандидатураез ӵектӥз. Со элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов но Дэри ёрослэн тӧроез Андрей Коняшин. 10-тӥ куарусёнэ озьы ик Кун Кенеше но депутатъёсты быръёнъёс ортчозы. Выль ӧтчамын соослэн лыдзы 60-озь кулэсмоз. Та дырозь элькун парламентын 90 депутат вал. Вуоно быръёнъёсын мукет воштӥськонъёс но луозы. Депутатъёслэсь мандатъёссэс политика партиос куспын люкон мукет амалъя радъяськоз. Парламентэ сюрон понна партиослы 5 процентэзлэн быръисьёслэн куараоссы тырмыт луоз. Азьвыл та лыдпус 7 процент вал. Быръисьёс куаразэс сётыны быгатозы отын, кытын со вакытэ улозы. Висем сярысь ужкагазъёсты электрон больничнойёс воштозы. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен ини шаерысьтымы эмъюртъёс выльдӥськонъёсты ас вылазы эскерыны-чакланы кутскозы. Мылкыд карисьёс пӧлын куинь эмъюрт но 11 ужъюрт ни. Маин пайдалыко электрон больничнойёс, вералоз Анастасия Тутаева. Ар ӵоже шаерысьтымы эмчиос улосчиосмылы висемзы сярысь ог 600 сюрс пала таӵе кагазъёс гожъяло. Шуг-секытъёсын пумисько ваньзы. Висисьёс черодъёсын сыло, эмчиос но ужинты сётӥсьёс вылэ отчётъёс вуо. Эскерон-чакланъёссы уг быро мерлыко страхованиысь ӧнерчиослэн но. Али, конечно, секыт соос, ведь каждый предприятиын соку больничной листокъёс. Ми дорамы только расходэз гинэ вуэ отчёт сётыкузы, а сам листоксэ ми асьлэсьтыз ум адӟиське, только если проверять потоно ке. А ведь не каждая организация сразу шедёз, может, кытын ке неправильно лэсьто. Но туэысен капчигес луоз. Пӧсьтолэзьысен шаерысьтымы эмъюртъёсын висем сярысь электронной шуиськись кагазъёс лэсьтыны кутскозы. Гужем та проектъя куинь эмъюрт ужалоз. Со клиникая нырысетӥ элькун эмъюрт, Ижкарысь кыкетӥ но укмысэтӥ кар эмъюртъёс. Татысь эмчиос электрон амалъёслы дышетэмын ини. То есть, если вот эта запись прошлый век, да, то есть сейчас у нас все записи делают в печатном варианте. И а с больничным не получится так, что тоже придётся дублировать? Нет, с больничным не получится. Это определённый проект, который сейчас формируется, электронные подписи, и документы будут полностью в электронном виде сразу отправляться в фонд. Аслэсьтыз разделзэ врач заполнить кароз. Ужась адямилы со сётоз ини, вместо электронного листка со сётоз талон гинэ номереныз. Со номер талонзэ со адями уж интыяз нуыны кулэ. Предприятиез тоже со номерезъя и СНИЛСэзъя адямилэсь шедьтозы, опять же, фондлэн электронной системаысьтыз со листокез электронноез. Мерлыко страхования фонд больничнойёслэсь усьтӥськемзэ но пытсаськемзэ но чаклалоз. Ваньмыз компьютер пыр лэсьтӥськоз. Таӵе воштӥськонъёс бере висисьёслы кагазъёсын бызьылоно уз луы. Документъёсты ыштон-суран пожанъёс но шергес пумиськылозы. Программаен ужаны кутскон понна эмчиослы электрон кинюртэмъёс лэсьтыны кылиз на. Одӥгез 1500 манет сылэ. Коньдон асьсэлы эмъюртъёслы утчано луоз. Ижкарысь кыкетӥ эмъюртын, кылсярысь, 50 пала эмчиос, со сяна 150 пала мукет ужасьёс на. Нырысь проверить карозы асьме ужасьёс вылын. Медаз луэ янгышъёс шуыса, ми учком сначала, кызьы ортчоз милям уж дурамы. Собере кыштырен ми потом уже, кин ужа мукет предприятиосын ини уже. Таӵе эскерон ужъёс сӥзьылозь кыстӥськозы. Нырысетӥ коньывуонысен электронной больничнойёсты сётъяны кутскозы ни вань висисьёслы. Анастасия Тутаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ гужем Удмуртиын нылпиослы 740 пала лагерьёс ужалозы, отысь 630 школаос бордын радъясько. Шаркан ёросысь школа лагерьёсы 900-лэсь ятыр пиналъёсты кутӥзы. Светлана Добрякова тодматскиз Быгы школаысь лагерьлэн ужаменыз. Нылпиос сюлмаськыса ик висё командазы понна. Александр Пушкинлэн вордӥськем нуналызлы сӥзем ӵошатсконъёс Быги школаысь лагерьын чаклам трос ужрадъёс пӧлысь одӥгез. Котьку кыӵе ке отын мероприятиос вуыло. Тани, например, лэсьтӥськом сыӵе шудонъёс, милем со туж яра ваньмылы. Сиськиськом, ческыт сиёнъёс сётъяло, туж зол яра. Туэ лагере азьвыл аръёслэсь тросгес, 53 пиналъёс ветло. Соосын куать воспитательёс ужало. Ӵукнаысен нуназе берозь трос ужрадъёс чакламын. Обедозь ми мероприятиос нуллӥськомы, викторинаос, ну, куазья тоже туж зависит, милям мероприятиосмы зоре ке, школа пушкын лэсьтӥськом, викторинаос лэсьтӥськомы, а уг ке зоры, уже познавательной играос, ваньзы соос познавательноесь луо, ветлон ко станциос, станциосын лэсьтӥськомы. Школа лагере нырысетӥ классысен тямысэтӥ классозь пиналъёс ветло. Пӧлазы вань али гинэ нылпи садысь потэмъёс но. Соос пӧлын Аня Савельева. Со туэ нырысетӥ классэ мыноз. Азьпалан ортчоно кырӟанъя конкурсэ пыриськыны солэн номерез дась. Малы туннэ атасмы ӵукна вазь сайкам, чебер выль гурзэ мыным туннэлы дасям. Азьвыл аръёсы лагерь инвожое но пӧсьтолэзе луэ вал. Берло дыре одӥг сменае выжизы. Дышетӥсьёслы трос ужано луэ гужем быд. Соос отпускез но уг адӟо. Программаоссэс быдэстоно, программа гожтоно, воспитпланъёссэс лэсьтоно. Собере школа потэ ремонтэ, ремонт дыръя пиналъёсмы ветлыны школае ӧвӧл кулэ. Со кышкыт югдур кылдытэ. Тазьы одӥг сменаен ужало ёросысь вань 19 школаос. Туэ нырысьсэ быдэс ёросысь 900-лэсь трос пиналъёсты лагере кутыны быгатӥзы. Азьвыл аръёсы 800-лэсь трос ӧз луылэ. Коньдон висъяське республиканский бюджетысь, туэ милям 100 манет одӥгезлы пиналлы, 21 нунал, со сяна, пиналъёс, кудъёсыз трудной жизненной ситуациын считается, соослы родительский взнос, кудзэ 30 процент родительёс тыро, отысь 50 процентов тыре милям районный бюджет. Анай-атайёс 750 манет пала уксё тыризы. Нош пиналлэн лагерьын одӥг нунал улэмез шутэтскемез 135 манет тыр усе. 100 манет тыр сюдо, нош 35-ез кузьымъёслы чакламын. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ гужем тросэз пиналъёс ужаны коньдон поттыны быгатозы. Ужъя но миграция политикая министерство ивортэмъя, каникулъёс дыръя шаерысьтымы 14-18 аресъем 7 сюрслэсь трос нылпиос уже интыямын луозы. Мылкыд карисьёслы пӧртэм вакансиос чакламын. Пиналъёсты уже интыян радъяське пӧртэм программаос быдэсъяськем улсын. Нылпиос, кылсярысь, нылпи площадкаос лэсьтон бордын тыршозы, котырез утялтонэ, чеберматонэ пыриськозы. Ӧнерчиос верамъя, пиналъёсты та уже кыскон пайдалыко луэ, угось улон возьматэ, кин котырез утялтӥськонэ пыриськиз, соос азьланяз уг жагтӥсько ни. Удмуртиын тужгес усто нылпи лыдӟиськонни вожвылъяськонлэсь вормисьёссэ шараязы. Соос пӧлын Сарапулысь «Солнечная книга» куалэн ёзэтэз, Пичи Пургаысь нылпи библиотека но Балезино лыдӟиськонниысь ӧнерчиос. Нимысьтыз номинациосын Дэбес но Дэри ёросъёсысь лыдӟиськонниос пусъемын. Вожвылъяськонэ элькунысь 20 муниципал кылдытэт пыриськиз. Жюри проект ужъёсын нылпи лыдӟиськонэз нимысьтыз чаклаз, нылпиослы калык культураез но литератураез пыӵатонэз эскериз. Пусйыны кулэ, берло дыре лыдӟиськонниосын пырись-потӥсьёс пумен ичигес луо, пичи гуртъёсын сюлмаськонъёс борды вужмем котыр тӥрлыкъёс итӥсько на. Нош таӵе ӵошатскон амалъёс пыр лыдӟиськонниос пыр-почгес асьсэды возьматыны но ужзэс азинтыны быгато. Кубызъёс но крезьёс быгатыса лэсьто Сьӧлтаысь усточиос. Нырысетӥ инвожоысен элькунысь чеберлыко киужъя центрын та ёросысь кибашлыослэн адӟытонзы ужа. «Традиции — живая нить» нимо выставка куинь ар ужамзылэсь емышсэ возьматон луэ. 1993-тӥ арын кылдэм Сьӧлтаысь кибашлыослэн юртазы туннэ азинско чеберлыко киужъя 10 ӧръёс. Сьӧлта ёрос узыр тэльёсын. Озьыен, ёросысь усточиослы пуэн вырыны паськытэсь луонлыкъёс усьтӥсько. Пулэсь пӧрмытэм арбериос адӟытонын бадӟым инты басьто. Корка пушез чеберъян арбериос, сиськонниын кутӥськись тӥрлыкъёс, шкатулкаос, пӧртэм быдӟалаё сандыкъёс, пулэсь киужъёс уйпал ёрос пужыосты пӧртыса быдэстэмын. Быгатыса пӧрмытэмын пулэсь тылобурдоос. Нимысьтыз саклык крезьгуро инструментъёслы. Кубыз но крезь лэсьтӥз ёросысь ӟуч кибашлы. Со элькун центрен мытэм вашкала удмурт крезьгуро инструментъёсты улӟытон проектэ пыриськиз. Мукет проектъёсмы милям вал туж тоже тунсыко, вашкала дӥськутъёссэ аслаз ёросысь поттыны. И та выставкаын тоже со пӧрмиз, и туж тунсыко изюминка вань соослэн, сыӵе чильпам пӧрма айшетъёссы, да, именно калмез удмуртъёслэн. Буёлъёс, орнаментъёс, именно калмез удмуртъёслэн, кыӵе вал азьло. Туэ элькун Гербере тросгес калыкез витё. Тулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем шулдыръяськон ортчоз Можга ёросын 17-тӥ инвожое. Инты быръемын кар вӧзын. Можгаысь Сюга гурт пала котькуд ӝыны час автобусъёс ветлозы. Соин но Гербере трос куноос вуозы шуыса чакламын. Можга ёрос элькун Гербер шулдыръяськонэз кыкетӥзэ ортчытэ ни. Бадӟым праздникъёсты радъянъя ужан амалъёсын тодмо. Быръем инты, Можга вӧзын интыяськем Сюга гурт, элькун Герберез пумитаны умой тупа. Туннэ ӵуказе та бусыын пуконъёс, куно пумитан капка, сценаос кылдозы но чеберман ужъёс кутскозы. Вариантъёс всякой вал, чтоб вал дурын лэсьтыны сое, но со кыдёкынгес луэ, лэсьтӥм, инты шедьтӥм сыӵе город дэремгес, чтобы адями городысь, город Можгаысь мед лыктоз. Кин ке даже пудоен но может мыныны. Но отын милям уже малпаськемын ещё, что общественный транспорт ветлоз, постоянно курсировать кароз. Кыӵе луоз аспӧртэмлыкъёсыз но учкисьёс понна кузьымъёс, режиссёръёс уг верало. Валтӥсь тодметъёссэ гинэ шараяны яра ни. Туэ Можга ёросын, кытын Валошур кутске, татын Валошур сярысь но валъёс сярысь тематика луоз. Котьку но, котькуд Гербер дыръя кыӵе ке но вылез но луэ, и татын но выль сыӵе ужрадъёс пыртэмын луозы. Шулдыръяськонлэн пуштросэз бордын уж пӧзе, праздниклэн огъя радлыкез дасямын. Табере чыры-пыры ужъёсты сак чаклано. Гербере вуэм котькуд адями удмурт шулдыръяськонлэсь вань чеберзэ адӟыны мед быгатоз. Они сделают это? Да, это всё с эстетической точки зрения и с точки зрения концептуальной, да. Это будет медийная точка, все будут фотографироваться. Гербере дасяськисьёс уз йыроме, оскыто ёрос кивалтӥсьёс. Можга карлэн валтӥсь урамъёсыз кузя шулдыръяськонэ нуись сюрес возьматэмын луоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.